Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan kembali dalam pengajian kita setiap malam Ahad. Dan kita ini masalah puasaan lah. Karena kita ini amun kada Sabtu kena atau Ahad, ya puasaan. Ya, kalau inya, kalau buat Muhammadiyah inya Sabtu. Jadi kita ini kena mahadang isbat aja. Nah, bila inya malam Sabtu itu pengumumannya malam ini kita, nah, esok kita puasaan ya. Nah, jadi kena Sabtu. Bila malam Sabtu itu kada melihat bulan, berarti kena malam Ahad. Jadi antara dua aja. Nah, ya Ahad itu pasti sudah. Oke. Soalnya kan Sabtu ini 29, anu, hari Jumat itu 29 kalau. Nah, jadi Sabtu itu antara dua, amun kada 30 Syaban, 1 Ramadan tuh. Nah. Amunnya, jadi kita ni kan anu dua antara ini, bila inya Sabtu puasaan, ganap. Amunnya hari Ahad puasaan bisa 21, bisa 29. Jadi malam hari awal Ramadan diusahakan kan kita membaca suratul Fatihah. Nah, ini nang rajin jua dah. من قرأ سورة الفتح أول ليلة من رمضان حفظ في ذلك العام. Barang siapa, jar Nabi, membaca suratul Fatihah awal Ramadan, maka dipeliharakan Tuhan satahunan. Jadi pian bisa dipelihara dari macam-macam bala, musibah. Ya minimal sekali, kalau Guru Sekumpul cuma tuh memadahkan tiga kali. Jadi imbah maghrib sampat haja tiga kali baca suratul Fatihah, paling sekitar 7 menit kaya itulah. Nah, kita menyambung yang minggu tadi kah. Nah, adapun muftirat ada delapan yang membatalkan puasa. Di luar daripada delapan ini berarti kada batal. Yang pertama yang membatalkan puasa adalah murtad. Kita ni insya Allah mudahan dipeliharakan Tuhan daripada murtad. Murtad itu artinya keluar dari agama Islam. Nah, misalnya diberi orang duit 5 juta kah, 1 juta kah. Hakun ikam jar urang kafir. Nah, sekalinya hakun, inya bisa miskin banar kah hidup. Nah, ada nang manawari duit, hakun bekristen. Atau biar kena ada nih, apa namanya nih, di buhan agama Kristen tu kan ya, ajarannya itu mengkristinakan orang Islam. Caranya kan bisa nang mana lalakian dipacarinya orang Islam bibinian. Nah, kena hanyar kena, bila aku memang mangawini jar, tapi ikam bakristen dulu jar. Nah, ini sudah banyak kejadiannya kan itu, terutama buhan kuliahan. Ada pian dahulu, padahal tuan guru. Nah, sekali abahnya datang ke rumah sakit, imbah itu handak manjikirakan, ditangati buhannya. Nah, ini jar buhannya sudah ampun kami. Ya, pian nang kuitan tadi, ini anakku jar. Iya, bujur aja. Nah, coba lihat jar ke kalungnya. Nah, pas nang kalung salib. Nah, pian menangis kuitannya. Jadi orang murtad itu batal puasanya. Yang kedua haid. Haid, nifas, dan wiladah walau sedetik. Misalnya babuka sudah, tapi haid, kada boleh kan, tarusakan haja mahalang ya. Nah, kada boleh, jadi batal. Nah, ya buka. Anu kan di hati kan. Tapi pian anu kita sudah apa, itu sudah batal sudah. Nah, jadi kita anu di hati sudah, nah, aku kada puasa lagi. Tapi kena pian ada sunat imsak, kada makan kada minum. Apabila pian misalnya malam ini haid, misalnya isuk kada puasa, itu pun sunat imsak, kada makan kada minum. Artinya manuruti orang puasa. Nah, umpat basahur jua, tapi kada puasa niatnya. Inggih. Munnya kawa. Nah. Yang ketiga gila walaupun sedetik. Nah, satumatnya. Satumat gilanya. Gila apa ini lah? Karena angin kalau gila. Anginan. Biasanya ini anu bila gila babi kah. Nah, bisa dia karena banyu. Nah, itu nang mati pian leh. Dulu pian ada jar urang gila babi ni karena banyu apa nih, basapi bajukung. Nah, makanya anu, model nang apa ini, amok jar. Pas dan kita buat ka tenggelam, nah, pas mati lamas. Dan yang keempat pingsan. Jadi pingsan batal, batal apa nih, batal puasa. Kalau ini bakajutan ada orang beri kabar gembira. Nah, ikam ja diumrahakan ja. Wah, pas langsung pingsan. Bakajutan. Yang kelima, bersengaja muntah. Ini pian sengaja, lain kada sengaja. Ada bersengaja nih pian anu, di situ jua ada tikus mati. Nah, saya mendatangi, ih, memaraki mana tikus tu jadi pas muntah baru. Amun kita kada sengaja, itu kada batal. Nah, misalnya kita kaliwatan, taliwati nang bau bangkai, nah, timbul muntah, itu kada sengaja. Yang keenam, masuk benda dunia ke dalam rongga daripada lubang yang terbuka. Lubang terbuka tuh ya muntung. Apa lagi nih? Masuk benda dunia ke dalam rongga daripada lubang terbuka. Hidung ini kan amunnya sedikit kayak apa nah, gin sini aja nah. Amunnya sampai ke sini kan nah batal, kayak mencucuk hidung. Oh, ih. Kalau muntung ni kan inggan anu aja nih, inggan gakongan, nah batal. Koin apakah di itu diikuci-ikuci tangan nah sampai ke kerongkongan nah. Atau talinga, nah talinga mun sedikit-sedikit apa di mukanya sini aja. Ya, mun sampai ke sini nah, bisa batal nih. Nah, mau talinga sampai ke dalam. Amun basotek itu kan, itu kada batal. Karena itu jar ulama lain rongga. Nah, rongga itu nang terbuka. Cuma kan munnya kawa basuntik itu malam. Munnya kawa, munnya kada kawa siang kada apa. Misalnya mantrinya malam kada kawa, kayak dokternya. Nah, siang, iya kada batal ada. Nang batal tu pian anu apa tuh, infus. Nah, munnya diinfus itu hanya batal. Inggih, diinfus sebagai infus anu nih, napa makanan masuk. Nah, batal infus. Masuk benda. Yang ketujuh, bersengaja mengeluarkan air maninya. Ini buhan anu nih, lakian kita. Yang kedelapan, jimak dengan sengaja. Nih, makanya pian munnya kawa aja, jangan kawin bulan Syaban. Nah, kalau kita amal bini pas 2 bulan bayar. Jadi delapan nang itulah yang membatalkan puasa. Nah, selainnya kada batal. Ingat lah pian lah, ini hafali dulu. Munnya hafal kita dibawa umrah. Nah, masing-masing bayar. Nah, itu nang pambatal puasa. Nah, boleh-boleh puasa, Bapak. Artinya, nang ini kada batal. Makruh kada, batal kada, artinya boleh aja. Pertama, makan makanan dari surga. Nah, ada nih buhan wali, orang-orang solih di kamar misalnya, nah, di kamar misalnya, nah, babacaan, makan, ingat-ingat, nah, sapiring sudah. Amun ada nang managur, pian. Itu pian bisa surangan pian di rumah. Buhannya orang kadadaan di rumah, turunan surang di rumah surangan. Ih, nah, asa nang kada puasa ai. Amun ada orang, pasti tagur sudah. Nah, kecuali sama kada ingat, ha. Lebih bisa dahulu, kada ingat, nah, makan. Nah, pian bisa isuk ingat soalnya. Kanyang sudah, hanya ingat. Nang sangkal tu leh, mahalang pas ingat. Nah, apalagi belum sempat minum. Minum makan. Aja, aku aja, puasa. Nah, pas pian di anu, kumur lagi. Jangan pian mahalang aja, sedikit lagi jar. Nah, pas batal. Muntah, muntah yang tidak sengaja. Nah, ya tadi pian muntahnya kada sengaja, kaliwatan aja ada bau, bau busuk, nah, kada bersengaja namanya. Yang keempat, jimak dengan tidak sengaja, adakah lah, kecuali igau saku nih. Yang kelima, bercalak mata atau berminyak. Nah, jadi kan boleh aja bercalak mata. Misalnya siang-siang, nah, atau berminyak, minyak rambut. Yang keenam, tidur sepanjang hari. Guring pian kelawasan. Ada di sini kan boleh, ada di kitab lain tuh makruh. Rancak guring. Imbah sambahyang subuh guring. Nah, imbah juhur guring, imbah asar guring pulang. Nah, kada kaya saat sehari jar. Nah, nyata ai guring tarus pang. Jadi pian ni mana hakunnya, panas lawan dingin? Mun pian ni bisa puasaan leh, mana hakunnya, panas kah dingin kah cuacanya? Nah, hakun panas lah. Mun panas, mun panas pian taganal pahalanya. Nah, makanya kan Sayyidina Umar itu katuju puasa hari panas. Nah, ya taganal pahalanya. Padahal panas tu nih udah capat lagi. Ya, aja pian. Cuma kemudian oleh haus. Nah. Ya. Tapi pian kita ini pian puasa itu disuruh, dasar disuruh balapar. Nah, munnya puasa, rancak guring, kada merasa lapar. Itu sama nang hukum kada puasa, jar. Ya kurang lah. Ya kena pahalanya nih tapi banyak. Ih, guring aja terus misalnya. Nah, pas tapi ada pahalanya sedikit tanya ai. Yang ketujuh, termasuk air waktu berkumur tidak disengaja. Kayak mana bakumur-kumur? Cuma bakumurnya kan biasa aja, jangan terlalu berhemat. Nah, bakumur-kumur handak neh, handak baudu, kamasukan banyu. Nah, kada apa-apa. Yang kedelapan, pitam atau gila babi. Nah, amun gila babi kada apa-apa sih lah. Amun gila itu kan batal tadi. Sini yang terjadi batal tadi. Gila walaupun sebentar. Ini kan gila nang aneh, nang biasa. Amun gila babi kada apa-apa sih jar. Masa yang sedikit yang tiada menghabiskan sehari. Ini kan ada perbedaan sedikit lah. Kalau gila babi ini kan kada batal. Kalau gila biasa itu batal nah. Gila walaupun sedetik. Nah, jadi beda kan deh, gila babi lawan gila biasa. Baik, beda gila babi tadi lo. Nah, jadi gila babi, ya, gila babi itu terkenal orangnya baik aja deh. Nah, kalau gila biasa ini kan ya stres. Nah, biasanya kan ya stres, orangnya kada sembahyang kah, misalnya, banyak pikiran. Nah, lalu jin masuk-masuk, iblis, setan. Nah, timbul gila sorangan lagi. Nah. Yang kesembilan, tertelan lalat. Nah, misalnya itu nah bangangaan muntung, talat masuk. Nah, itu kada batal. Kemasukan nang binatang atau apa kah. Yang ke-10, menelan air liur yang suci. Nah, boleh jua menelan liur yang tiada bercampur dengan yang lain. Munnya bercampur darah, nah haram ya tamakan darah. Tiban ai ada betakun, kaya apa aja tamakan liur. Liur tu boleh aja pian bisa kumpulakan nah liur, kumpulakan. Nah, misalnya sampai setengah cangkir kah. Hanya diminum. Nah, boleh aja, tapi jangan di anu, liurnya masih di muntung. Amun liurnya dikeluarakan hanya diminum, nah itu nang batal. Ini liur nang di muntung. Ada nang kada beliuran siapa? Pian tahu lah. Ada nang kada beliuran siapa? Siapa nang kada beliuran? Sapi ini kada beliur nih. Sapi beliur lah. Titikan liurnya leh. Pokoknya ada kada bisa menaguk liur sama. Jadi titikan tuh. Nah, yang ke-11, tertelan potongan dahak. Jadi munnya badahak tertelan itu kada apa-apa sih. Nah, pas kita masalah bina fidyah tadi nah. Nah, sedikit lah. Jadi apa, pembahagian berbuka dengan menurut yang lazim, pertama orang tu berbuka kada puasa, yang wajib qadha dan fidyah ada dua. Pertama, berbuka karena menakutkan atas orang lain, seperti berbuka perempuan yang hamil. Ini kan anu, bibinian nih hamil lalu kada puasa. Kenapa jadi kada puasa? Karena takut bahaya bagi janinnya. Amun aku puasa jar, janin ini kalau kada sihat. Nah, jadi inya kada puasa. Dan berbuka ibu yang menyusui karena menakutkan atas bayinya. Ini pian urang lahir bulan puasaan. Nah, jadi aku kada puasa dulu jar. Jadi kalau kena anak nih jar, apa, pahit, apa nih, masam susu jar. Padahal pian jar ulama kan kawa puasa, tapi anu basahur itu makan kurma. Nah, dimakani kurma, berapa bigi kah. Adapun jika ibunya berbuka karena takut bahaya atas dirinya dan atas anaknya, maka tiada ada baginya fidyah selain qadha saja. Amun anu pian ujar mamanya nah, aku kada puasa karena aku ini misalnya kurang sihat. Nah, lawan anakku kena misalnya kada sihat jua. Jadi pian bibinian tu inya mangkada haja, kada bayar fidyah. Amun inya manakutakan anaknya, itu kan bayar fidyah jua. Nah, jadi amunnya anaknya ditakutakan bayar fidyah, amun inya lawan anaknya itu kada bayar fidyah, mangqadha haja. Yang kedua, berbuka serta melambatkan qadha, padahal mungkin saja sehingga datang Ramadan berikutnya dengan ketiadaan uzur. Ini pian yang nang urang nang kada tahu nah banyak. Jadi pian munnya kita tahutang bila tasampuk tahun itu bayar fidyah. Nah, jar di sini apa? Al fidyah hiya muddun wahidun, satu mud, likulli yaumin, setiap hari. Ini pian bahari pian kaya ini nah, bila ada urang kada puasa boleh pian bayar baras. Ini zaman Nabi nang hanyar-hanyar. Jadi waktu itu banyak nang kada puasa, urang sugih-sugih. Nyata mamilih, aku aja urang sugih mamilih kada puasa tapi bayar baras. Nah, kaya itu pian bahari. Jadi bila handak kada puasa bayar baras. Nah, saina apa, samuk, apa, salitar. Sudah pian Islam tidak kuat, hanyar dipukul rata seberataan. Wajib puasa. Nah, kada boleh bayar baras saja. Amun kita bisa pilih bayar leh. Puasa kada, apa, puasa kada, munnya kada puasa bayar. Yang sugih nyaman aja bayar 10.000 leh. 12.000. Nah. Jadinya sidin Nah, min ghalibi qutil balad. Jadi nang apa pamakan urang kampung itu jua. Misalnya makan urang kampung baras, baras. Misalnya sagu, sagu bayar. Nah, adalah makan sagu lah di mana yo? Bahari pang ada pelajaran, ada sagu, ada jagung jar. Kalau sagu itu di mana? Tahu lah pian lah. Orang makan sagu, buhan mana tuh deh? Ah, sagu rumbia tuh nah. Kalau jagung tuh mana yo? Madura kah ada? Nah, wa taqarraratil fidyah bi taqarruris sinin. Jadi berapa kali tahun, misalnya 2 tahun hanyar tabayar, berarti 2 liter. Misalnya 3 tahun hanyar tabayar, 3 liter. Nah, pian di sini siapa ada tahutang, pian bayari lagi. Kalau tahun tadi ada nang kada tapuasa, nah, bacapat sebelum tasapuk bulan puasa. Tapi di sakulah tu ditakoni nah, ada pian nang kada bayar lagi, yu capati bayari. Bibinian nang haid tu nah. Jangan sampai tasampuk ya Allah, puasa ke tahun nang akan datang jangan sampai tasampuk. Nah, tapi nah. Tapi itu kada bayar puasa pang, bayar anu jua tu dia. Satu, berbuka, berbuka artinya kada puasa yang mewajibkan qadha, tidak fidyah seperti orang pingsan. Jadi orang pingsan nih, nah, lupa niat atau orang tu kada berniat, nah, kena inya membayar haja dan sengaja bukanya dengan ketiadaan jima. Yang kedua, berbuka yang mewajibkan fidyah tidak qadha. Itu fidyah haja, mangqadha kada. Siapa? Orang tua, orang tua bangka atau orang sakit yang tidak diharapkan sembuhnya. Nah, jadi kalau sidin tadi pian nih nah, menjulung nang fidyah tadi, bila kada diharapkan sembuh, bayar fidyah haja, kada mangqadha. Nah, munnya ada harapan sembuh, mangqadha. Jadi kada bayar fidyah. Jadi munnya sidin kawa mangqadha haja, jadi kada bayar fidyah. Jadi ini anggaplah hadiah haja. Nah, bisa sidin kawa puasa kena. Aja dokter. Nah, yang ketiga, berbuka yang mewajibkan qadha, tidak fidyah seperti berbuka orang yang gila. Nah, jadi berbuka yang mewajibkan qadha, tidak fidyah. Jadi kena munnya ampih gila, dibayari puasa. Nah, ini makruh, makruh puasa, lah, coba. Sudah. Sebuting makruh lagi lah. Pambatal, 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 pambatal puasa. Pambatal pahala puasa nah. Pambatal puasa ini ada dua, ada pambatal puasanya, ada pambatal pahalanya. Mun pambatal puasa, tahu ya sudah itu nih, makan minum, nah, dengan sengaja batal. Nah, kita jaga ini kan pahalanya. Nah, iya, amun nang pambatal, pambatal puasa tu tahu sebutan deh. Allah. Baterainya nak habis lah. Dekat dulu. Balik. Cas sendiri, cas. Ya, alhamdulillah. Nah. Batal pahala puasa ini kan, ini dijaga supaya pahalanya jangan hilang. Ini contohnya kan, kita misalnya bahuma. Nah, bahuma seharian bahuma, tapi kada diupah urang. Nah, pun tapi lah. Sampai puasa tapi kada pahala. Berapa? Lima. Nah, ini lima ini nah dihindari. Nah, dapat jar Nabi, "Khamsun yuftirna shaim, al-kadzibu wal ghibatu wan namimatu wan nadharu bi syahwat wal yaminul kadzibah." Makna yuftirna shaim ay yuhbitna ajrahu wa yubtilna sawabah. Puasa. Pertama, badusta. Nah, ini badusta ini kan biasanya orang apa nih? Orang bajualan tahu leh. Nah, bajualan apa nih? Bajualan baju kah misalnya, ditawar orang, sudah janji, udah 100 sudah jar. Nah, dia badusta itu anu apa, puasanya, nah, tapi badusta kada pahala. Nah. Dilapah puasa, makanya jar Nabi, banyak orang puasa, tapi nang didapat lapar dan haus. Kena mencari pahalanya. Nah, jar Tuhan, pahalanya kada ada ikam puasa semalam karena badusta. Nah, di pian, kita pian di sini pian nang banyak ni didusta di muntung. Pertama kan badusta. Nah, yang kedua gibah. Nah, menyambat urang di muntung jua kalo. Nah, dua sudah. Jadi pian nang bagus tu bila kita puasaan itu badiam di rumah aja. Nah, badiam di rumah baca Quran kah. Ya, napa kah dibaca. Bila kita pian bakawan, nah, kena bisa hilang pahalanya. Ya. Menyambati urang tu badua leh, ada surangan lah. Menyambati urang pian surangan, urang gila ai lagi. Kalau ini surangan lah menyambati urang. Ii, urang ada surang-surangan aja. Nah, yang ketiga, namimah, maadu urang. Nah, adu domba. Orangnya puasa, maadu domba urang. Nah. Yang keempat, wa nazar bisyahwat, dan memandang dengan syahwat. Misalnya lalakian memandang bibinian nang di pasar-pasar, misalnya, nah, bajujukin. Dan terakhir, wal yaminul kadzibah, sumpah palsu. Nah, ini bersumpah-sumpah, namanya puasa. Jadi kan lima ini membatalkan pahala puasa. Nah, jadi kan yang selamat itu, ulama, kita di rumah. Nah, ada kisah biar penting nah. Kisah kan zaman Nabi ada bibinian, anna imra'ataini shamata, ada bibinian berpuasa zaman Nabi, fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa ajlahumal ju' wal atash fi akhirin nahar. Sakalinya pian kalaparan banar imbah asar, hatta kadat an tatalifa, sampai-sampai parak mati. Ini pian lalu Tuhan manampaiakan kejadian ini kan zaman Nabi. Nah, Nabi masih hidup, lalu pian nang badua tadi handak mati, bibinian tadi. Nah, faba'asat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yasta'dzinani. Lalu datang ke utusan, padahkan lawan Nabi, jar, "Bolehlah kami babuka, lapar banar nah, handak mati sudah." Nah, urang pang nang lain tadi biasa aja, nang badua ini narai pina handak mati. Nah, haus, haus mana lapar. Di Makkah ini panas kalu. Nah, hujan pang. Tapi kan nang di lain ini kan ada nang kaya itu, nang badua ini aja, nang pina handak mati. Nah, lalu fa arsala ilaihima qadahan. Lalu pian Nabi ini kasyaf. Nah, jar Nabi, ini jar Nabi urang badua ni bakas nyambati urang nih. Nah, lalu pian Nabi ini membawa, anu, bakirim mangkuk, jar Nabi. Mangkuk ini bawakan. Wa qala lahuma kiya fihi ma akaltuma. Nah, jar Nabi lah, padahakan kina, muntahakan kina. Nah, apa nang ikam makan tuh? Nah, fafaqa'at ihdahuma nisfahu daman abidan wa lahman aridan wa waqa'atil ukhra mislu dzalik. Sakalinya pian nang saikung ni muntah. Wah, imbah muntah kaluarnya apa? Saparu darah, saparu darah, saparu daging. Dagingnya busuk, darahnya nang ngeri darahnya pian. Nah, pian, badua kaya itu. Pian saparu darah, saparu daging. Nang saikung kaya itu jua. Nah, atau hatta mala'atha, sampai pada hibak, hibak anu tadi apa, mangkok tadi. Tahu mangkok apa, jelas aku nih. Ya, apa nang suah nang nih, nang suah ka Makkah ya. Kaya apa mangkok Arab. Bisa ganal isuk lah. Nah, anggaplah mangkoknya tu setengah liter leh. Nah, jadi hibak nang badua tadi muntah darah lawan daging. Makanya manusia banyak menonton, malihatan. Fata'ajjaban nasu min dzalika. Nah, apa? Nah, apa jar buhannya nih? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hatani shamata ma ahallallahu lahuma wa aftarata ala ma haramallahu alaihima." Faghadat ihdahuma alal ukhra, faja'alta taghtabanin nasa. Ini jar Nabi, orangnya puasa tapi menyambati orang. Nah, jadi hati-hati. Ih, jakanya zaman Nabi nih, ih, bisa dia muntahan darah. Ini zaman Nabi ditampaiakan Tuhan ya. Jakanya wahini ada lih, bisa banyak nang muntahan darah. Ih, muntah darah lawan daging. Nah. Fahadza ma akalta min luhumihim. Itu haja Nabi, orangnya katuju menyambati orang. Wa qala man ightiba indahu akhul muslim falam yansurhu wa yastati' nasrahu adzallahu fid dunya wal akhirah. Barang siapa jar Nabi, ada orang menyambati orang di higanya, inya ni jar Nabi kawa haja manolong. Artinya pian maampihi, tapi baranai haja, bahkan mandangarakan. Kaina jar Nabi urang tu dihinakan Tuhan kena di dunia dan di akhirat. Artinya bila ada orang menyambati orang, kita kawa haja managur, ditagur. Jadi, bila kita kada kawa managur, ya kita barang kisah bulik. Jangan salah mandangarakan. Wah, jadi nah, manyambat ini bahimat ai inya. Apalagi maiihakan, isa bujur jar. Nah, pas ai dosanya sama. Nah, sedikit lagi lah. Nah, sedikit lagi kita masalah hari raya kah? Nah. Hari raya lah. Belum puasa hari raya aja. Jangan dulu. Hari raya. Ya kan isuk hari puasa nih. Kita nak aja hari ini aja lagi isuk puasaan jar. Bila kan sedih mana puasaan. Padahal kita kan sudah gembira. Nah, jadi Nabi man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa gembira dengan datangnya Ramadan, Allah haramkan badannya masuk api neraka. Nah, ini kita gembira datang Ramadan, handak puasa. Atau kan sehari puasa, kita nak aja apa aja 30 hari lagi hari raya aja. Puasanya setengah hari, handak hari raya sudah. Amun nukar baju bagus haja badahulu. Nah, badahulu. Isuk nukar baju lagi simpani. Nah, kita hari raya hanya dipakai. Mana pin kadua. Nah, jadi tarawih baju hanyar jua, hari raya baju hanyar pulang. Nah, ya sedikit dulu lagi lah masalah hari raya. Nah, jadi hari raya itu kan disunatakan ada empat lah, paling kada tuh. Pertama, bangun sebelum terbit fajar. Artinya belum orang ajan sudah bangun. Jadi kita usahakan bila orang ajan tuh jam 5.10 misalnya. Nah, kalau bisa setengah 5 sudah bangun. Hari raya dulu disungsungi. Dan bangunnya tuh ibaratnya mandi. Jadi mandi itu kan nang paling afdal. Ya imbah bangun guring tu nah langsung mandi. Jadi langsung baniat, nawaitul ghusla li Idil Fitri sunnatan lillahi ta'ala. Hafal ya, betul deh. Nawaitul ghusla li Idil Fitri sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati, nah, sahaja aku mandi sunat hari raya Idul Fitri. Sahaja aku mandi hari Fitri sunat Allah Ta'ala. Dan sunat lagi berpakaian yang baru. Nah, ipen hanyar. Munnya kada kawa baju hanyar, sandal barang hanyar. Nah, atau kakamban ke hanyar, asal ada. Baju misalnya 300 ribu, 200 ribu kada kawa nukar, nukar sandal 10 ribu aja. Nah, asal ada nang hanyar, sandal jepit ke barang ai. Kada kawa sandal nang 50 ribu, sandal 10 ribu. Iya, asal ada ciri nang hanyar ha. Iya kan. Munnya kawa tuh hanyar, baju hanyar, tapih hanyar, misalnya. Itu kan bapahala. Nah, pada duitnya bapahala. Ya. Ada ini lah pangantinan hanyar, baju hanyar. Ada kita ini sah jua aja lah. Anu jar, kita ini sudah tuha aja, kada usah lagi baju hanyar jar. Kakanakan aja jar. Padahal dia punya duitnya, orang tuha kan suruh aja. Jadi setiap orang disuruh hari raya baju hanyar. 2 hari setahun ha. Baju hanyar disuruh. Iya. Padahal itu apa ya? Kulir orang tuha baju hanyar leh. Sudah nang kapangantinan baju hanyar leh. Padahal hari raya nang. Nah, kecuali bang kita duitnya kada mayu. Nah, anak barang aku nukar jar, aku kada usah jar. Nah, kada apa, punya duitnya kada mayu. Munnya duitnya banyak aja, barang ai nang murah kah. Iya. Asal ada nang hanyar ha. Dan selanjutnya makan sebelum ke masjid apabila Idul Fitri. Jadi handak tulak tuh makan dulu. Iya, ya, pas sedikit kah? Jangan makan ya Allah. Yang jadi paling lah ini aja. Biasanya imbah hari raya ini banyak orang deh, baruhan deh, saruan. Iya. Di sedikit bah makan dulu. Kalau ada saruan kena. Nah. Anu kami banyak juga bila hari raya nih. Tambah hari raya buka aja lah. Ya Allah, hari raya puasa tuh hari raya buka. Mun hari raya haji, kada boleh makan tuh masjid, anu katanya tuh. Dan biar punya kawa, tulaknya tuh lain pulang jalannya. Jalan pertama. Kawa lah biar. Nyaman tuh deh. Punya sama jalannya nih. Jalan dapur. Misalnya keluarnya jalan Boka, nah beri jalan dapur. Amun jalannya banyak biar, jalannya banyak nah. Jadi lain-lain jalannya. Nah. Ya turun jalan luar, masuk jalan dapur. Atau biar jalannya banyak. Nih misalnya leh langgar situ kalau. Nah, bisa kan pian keluar jalan Kartak. Nah, kita baliknya jalan anu nih belakang langgar. Nah, bisa jua itu. Iya, itu dua jua jalannya. Sama kita ke masjid tuh ya jua. Nah, itu lakian pang leh ke masjid. Jadi kan supaya banyak saksi. Nah, bisa juga kita ke pengajian nih kah? Dua jalan. Jadi saksi banyak. Nah, di sini nya suah anu ke pengajian dan dua jalan sebelah sini. Nah, itu supaya menjadi saksi. Nah, terakhir ya kita lihat puasa anam. Nah, ini ada pahala puasa anam pian lah. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر كله. Barang siapa jar Nabi puasa Ramadan, kemudian mairingi puasa anam bulan Syawal seperti puasa setahunan. Nah, jadi pian munnya pian ada qadaan langsung mangqada. Yang pertama lah mangqada, yang kedua dapat puasa anam. Munnya pian sebuting lagi, sampai dapat tiga apa puasa Nabi Daud. Ya pian bahalat hari. Misalnya hari Senin hari raya, Selasa puasa, anu, Arba kada, Kamis puasa, Jumat kada. Nah, jadi pian tiga dapat. Misalnya pian ada nang qadaan, pertama kan niatnya mangqada, serta puasa anam dan puasa Nabi Daud. Nah, tiga pahalanya. Pian bisa lah puasa Nabi Daud, bisa lah. Jadi pian puasa Nabi Daud bahalat hari ulun bisa pian. Jadi nah, kada mangqada kah? Sambil mangqada. Boleh ai. Asal dalam sabulanan tuh, pabila kah? Ya, boleh aja kan hidup berapa kah? Ya, hidup 3 hari kah, malah seminggu kah, nya puasa boleh ai. Iya. Tapi pian punya kawa tuh, pian jangan jua maninggali 6 hari. Ih, timbul, misalnya aku aja kira puasa 24 hari, apa, tanggal 24 Syawal kan dia. 24, 25, 26, 27, pas 30 kena jar. Pas sakalinya kada tabangun kah? Nah, pas 5 hariannya puasa. Jadi nang bagusnya tuh jangan terlalu di ujung banar. Sedikit di tangah kah, boleh jua. 10 pertama atau 10 kedua, nah, atau 10 terakhir. Tapi 10 terakhir itu punya kawa jangan terlalu di ujung. Nah, meninggal 6 hariannya, ih, timbul sehari kada puasa, pas puasa lima lagi. Nah, ini pahala kan ganal. Ini ulun bacakan nah. Dahulu kan terbaca ini nah. Wa fi riwayatin ukhra, a'tahullahu ta'ala sawaba sittati anbiya. Jadi barang siapa puasa anam, Allah bari pahala anam nabi. Nah, masya Allah, biar amun nabi itu kan pahala ganal. Nabi itu kan banyak isi pahala. Jangankan nabi, wali aja banyak isi pahala. Ada ini kan diberi anam pahala nabi. Nah, siapa nabi? Pertama, awaluhum Adam alaihissalam. Pertama diberi pahala Nabi Adam. Bapak kemana, Pak? Nabi Adam kan banyak beisi pahala. Nah, kita diberi pahala kayak pahala Nabi Adam. Berapa umur Nabi Adam nih? Ribuan tahun kalau. Nah, amal Nabi Adam luar biasa. Manangis ya kan, berapa sinilah, berapa puluh tahun manangis. Yang kedua, wasani Yusuf alaihissalam, pahala Nabi Yusuf. Masya Allah. Nabi Yusuf itu mana raja, mana nabi, banyak pulang amal sidin. Nah, dua sudah. Artinya diusahakan kita ini puasa anam kena. Wasalisu Yakub alaihissalam. Dan yang ketiga, ini kan pahala Nabi Yakub, abah Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yakub tuh banyak sidin beribadah macam-macam. Tiga sudah. Warabi'u Musa alaihissalam, diberikan pahala nang kaya pahala Nabi Musa. Nabi Musa kan banyak juga, pokoknya kan setiap nabi itu pasti banyak sudah amalan. Makanya amalan nabi ini pahalanya itu ganal. Nabi, Pak, jangankan nabi lo, wali aja ganal pahala. Dan yang kelima, wal khamisu Isa alaihissalam, pahala Nabi Isa. Nabi Isa nih di langit sidin. Wasadisu terakhir, Muhammadun alaihi salatu wassalam. Nah, pahala Nabi Muhammad nah, maginnya ai. Saikung Nabi Muhammad juga bisa kita pahala sidin luar biasa, apalagi nang kaanamnya. Nah, jadi barang siapa puasa anam, Allah beri pahala ya, sini pahala anam nabi. Nah, jadi diusahakan kita puasa anam. Nah, ingat sih dulu lah. Jadi insya Allah kita bertemu lagi imbah puasaan. Nah, puasaan kena, berpuasa hari raya. Hari raya kena hari apa? Tahu kan lah. Hari raya itu kan jangan salah kena hari Senin. Nah, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Sabtu. Malam Ahad tuh kita belajarnya apa? Misalnya Senin kena. Kita ini maunya Sabtu puasaan lah. Sabtu, Sabtu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Ahad kena terakhir. Jadi maunya Sabtu puasaan, hari Senin hari raya. Cuma tapi lah Senin jua hari raya kena insya Allah. Kecuali kena anu, kita hari Ahad puasaan ganap. Nah, Selasa. Cuma kayaknya kan bisa Senin kena hari raya nih. Soalnya Muhammadiyah ini Sabtu sudah. Nah, di Sabtu, Sabtu, Ahad, Senin, 10, Selasa, Selasa, Rabu, Kamis, 10, Jumat, Jumat, Sabtu, Ahad. Nah, jadi insya Allah kita hari Senin kita hari raya. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Ya, takkan lagi lah. Ya, kita berniat dulu menyambung pengajian kita. Nah, seandainya kita mati, di dalam puasa ni. Nah, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan syahid. Cuma kita berdoa jua panjang umur. Nah, setelah kita berikan dulu lah, insya Allah kita sambung imbah hari raya. Imbah selama kita parayaan ni, saya tuju kita ditulis apa, ke pengajian. Jadi seandainya parai puasa, nah, ditulis ke pengajian karena kita anu setiap minggu ke pengajian. Nah, sebagai untung kita istiqamah. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.